Bore da bawb, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Un o'r geiriau I fi wedi clywed sawl gwaith yr wythnos hon yw fatigue. Hynny yw blinder, llethol. Mae pobl wedi cyfeirio at Zoom fatigue, neu lockdown fatigue. A chi'n gallu deall hynny yn dydych chi. Mae wedi bod yn gyfnod hir iawn nawr yn y sefyllfa rhyfedd yma. Ac mae llawer ohoni falle wedi dechrau nôl yn y gwaith neu'r ysgol ac eto dyw e ddim fel oedd hi a mae pethau'n teimlo yn llethol. Ac felly, falle bod hynny'n disgrifio chi'r bore yma, chi'n teimlo'n fatigued, wedi blino yn lan. A felly o'n I jyst eisiau gweud o'r cychwyn fod hynny yn iawn. Does dim byd yn bod gyda hynny. Fi wedi gweud hyn o'r blaen, ond mae'n iawn bod ni'n atgoffa'n hunan o hyn. Mae'r arglwydd yn galw ni I ddod ato fe fel ydyn ni. Dyma un o'r ryfeddodau yr efengil Gristnogol, y newyddion da sydd gennym ni am yr arglwydd Iesu, yw bod e'n galw ni fel ydyn ni, fel pobl gwan, pobl sydd yn fethedig, pobl sydd yn anghennus, pobl sydd wedi blino, pobl sydd wedi brifo, pobl sydd wedi torri. Yn wir, mae Iesu'n gwahodd ni I ddod fel cleifion, fel rhai brwnt ac aflan, fel rhai sydd yn farw hyd yn oed ac I ddod ato fe I dderbyn bywyd a gwellhad a nerth I gario mlaen. Sdim angen I ni I rhyw fath o sortio'n hunan allan cyn ddod at Iesu. Sdim angen I ni I roi mlaen rhyw stiff upper lip cyn bod ni'n gallu dod at Iesu. Sdim angen I ni I ddelio fe'n holl problemau a'n gwendidau. Na, ni methu gwneud hynny. A mae Iesu eisiau ein helpu ni yn y cwbl. Mae wedi dod mwyn ein achub ni ac I gynnig bywyd newydd I ni. Dwi ddim eisiau ni drio gwella'n hunan, mae eisiau ni ddod ato fe ac I daflu'n hunan wrth I draed ac I ddibynnu'n llwyr arno fe. A dyna pam I ni yn cwrdd fel hyn y bore yma. Felly gadewch I ni droi ato fe nawr gyda'n gilydd. Nawn ni weddio. O arglwydd yn Duw I ni yn dyfolu di yn nawr. Ti y Duw mawr, cryf, holl alluog, holl bresennol, holl wybodus. Ac arglwydd, gallwn ni gael ein temtio I feddwl, gyda ti yn ddiw mor fawr. Pa obaith sydd o gwbl dy fod ti ag unrhyw ddiddordeb mewn pobl bach fel ni. Ond ni'n gwybod na dyna sydd yn wir. Ni'n gwybod dy fod ti wedi'n caru ni. Ni'n gwybod fod yr arglwydd Iesu di dewis tod a rhannu yn ein gwendid, yn ein gweiledd ni, fod wedi dod yn debyg I ni ym mhob ffordd heblaw ei fod yn ddibechod. Oedd e'n gwybod beth oedd hi I ddiodde. Oedd e'n gwybod beth oedd hi I brofi blinder a newyn a syched a galar ac hyd yn oed anobaith ar y groes wrth gweiddi allan fy niw, paham yr wyt wedi fy ngadael. Ond yn diolch I ti felly oherwydd hynny. Oherwydd fod Iesu di dod wedi marw a wedi atgyfodi. Yn bod ni'n gallu nesau at y ti'n hyderus yn awr. Yn gwybod wneud I ddim yn gwrthod, wneud I ddim yn troi ni ffwrdd. Ac os I ni'n bobl I ti, wneud I yn cadw ni. A cwblhau'r gwaith da yna rwy ti wedi I ddechrau yno ni. Arglwydd helpa ni felly. Helpa ni I fod yn onest, gyda'n hunan, ond arglwydd gad I yn gwendyr a methianau ni ddim yn gyrru ni ffwrdd oddi wrtho ti, ond yn gyrru ni ata ti y bore yma. Arglwydd, derbyn yn mawl, a'n diolch ni nawr. Amen bod ni'n gofyn yn enw
ac yn haeddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Nawn ni barhau i foli Duw trwy ganu gyda'n gilydd. Ni am droi yn awr at air Duw. I ni yn Efengil Ioan, pennod 10, ac adnodau 22 ymlaen i ddiwedd y bennod. Dyma air ein Duw ni. Yna daeth amser dathlu gwyl y cysegri yn Jerusalem. Yr oedd yn eiaf, ac roedd Iesu'n cerdded yn y deml, yng nghlwystyr Solomon. Daeth yr Iddewon o'i amgylch a gofyn iddo, am ba hyd rwy ti am ein cadw ni mewn ansicrwydd? Os tydi yw'r Meseia, dywed hynny wrth ddim yn blaen. Atebodd Iesu hwy, yr oedd wedi dweud wrthych, ond nid ydych yn credu. A mae'r gweithredoedd hyn yr oedd fi yn ei gwneud yn enw fy nhad yn tystiolaethu amdana fi. Ond nid ydych chi'n credu am nad ydych yn perthyn i'n defaid i. Mae fy nefaid i yn gwrando ar fy llais i. Ac rwy fi'n ei hadnabod, a hwythau'n fy nghanlyn i. Rwy fi'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt. Nid ant byth i ddistryw, ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'm llaw i. Hwy yw rhodd fy nhad i mi. Rhodd sy'n fwy na dim oll, ac ni all neb ei cipio allan o law fy nhad. Mae fi a'r tad, un ydym. Unwaith eto, casglodd yr Iddewon gerrig i'w labyddioedd.
Dywedodd Iesu wrthynt, yr oedd wedi dangos i chwi lawer o weithredoedd da trwy rym y tad, o achos prin ohonynt rydych anfa llybyddio. Atebodd yr Iddewon ef, nid am weithred dda rydym am dylybyddio, ond am gabledd, oherwydd dy fod ti a thithau'n ddyn yn dwneud dy hun yn dduw. Atebodd Iesu hwythau, onid yw'n ysgrifenedig yn eich cyfraith chwi fe ddywedais i diwiau ydych? Os galwodd ef y rai hynny y daeth gair Duw atynt yn ddiwiau, ac ni ellir dyddym i'r ysgrythyr, sut rydych chwi'n dweud rwyt yn cablu oherwydd fy mod i, yr un mae'r tad wedi ei gysegri a'i anfon i'r byd, wedi dweud mab Duw ydwyf. Os nad wyf yn gwneud gweithredoedd fy nhad, peidiwch am credu. Ond os wyf yn ei gwneud, credwch y gweithredoedd. Hyd yn oed os na chredwch fi, mwyn i chwi ganfod a gwybod bod y tad yno fi, a minnau yn y tad. Gwnaethant gais eto i'w ddalif, ond llithrodd trwy ei dwylo hwy. Aeth Iesu ffwrdd eto dros yr Iorddonen, i'r man lle bu Ioan gynt yn bydyddio, ac arhosodd yno. Daeth llawer ato yno, ac yr oeddent yn dweud, ni wnaeth Ioan unrhyw arwydd, ond roedd popeth a ddywedodd Ioan am y dyn hwn yn wir. A daeth llawer i gredu ynddo yn y lle hwnnw. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Nawr ni weddio eto, nawr ni droi at yr arglwydd a gweddio. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti yn bod ni'n gallu troi gyda'n gilydd y bore yma at y air di. I glywed yr hyn sy'n gen ti i'w ddweud. I ni'n diolch dy fod ti wedi dewis siarad â ni. A darguddio dy hun i ni. A'n diolch dy fod ti ddim yn unig wedi siarad yn y gorffennol trwy'r proffwydi, a dwi ti ddim yn unig wedi siarad â ni trwy anfon dy fab di i'r byd, ond rwy ti yn siarad y bore yma, trwy dy air di, ac ni'n gofyn a byddwn ni'n ymwybodol o hynny. A byddwn ni nawr yn clywed dy lais di, ac yn ymateb, yn gwrando, yn dilyn, yn ufuddhau. O arglwydd, i ni eisiau mwy a mwy ohono ti. I ni yn sycheddu ac yn newynu amdana ti arglwydd. I ni di profi yr hyn sydd gan y byd yma i'w gynnig a di ffeindio fod e'n anig ono. Falle bod e'n plesio dros dro, falle bod e'n dod ar ryw bleser neu ryw lawenydd am gyfnod, ond i ni yn gwybod fod pethau'r byd yma, pethau'r bywyd yma yn diflannu. Ac yn ein siomi ni. O arglwydd, diolch yn ei di fyth ein siomi ni. Diolch dy fod ti yn rhagori ar hyd yn oed yr hyn ni'n gwybod neu'n gallu ddychmygu amdana ti, rwy ti'n well na'r cwbl Ac mae'r hyn rwy ti yn ei afo ac yn ei roi i ni, hyd yn oed yn well nag i ni yn ei wybod. O arglwydd, ni'n diolch i ti, bydd gennym ni dy bobl defaid dy borfa di, bydd gennym ni dragwyddoldeb i fwynhau y pethau hyn, i dy fwynhau di o Dduw. Arglwydd, ni'n diolch i ti felly ac yn dyfolu di. I ni yn cyflwyno ein hunan i ddofal di. Beth bynnag yw ein anghenion ni, beth bynnag ein sefyllfa ni y bore yma, ni'n diolch dy fod ti yn gwybod, a dy fod ti yn addo, a nesau at yr ai sy'n dygeisio di. Arglwydd, nesau ato ni felly ro bob cymorth i ni, wrth i ni rando ar yr hyn sy'n gen ti i'w ddweud.
daderbyn ein mal ni, am diolch ni, a bydd gyda ni. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Cyn i ni ganu emyn arall efo'n gilydd, mae yna eitem eto i'r plant. Dyma Motyn. A mae Motyn am cael anreg. Dwi'n hoffi'r anreg yma. Mae o'n fendigedig. Dwi'n caru yr anreg yma o'r enw Bob. Dwi'n caru Bob. Dwi'n chwarae efo fo. Dwi'n neud siŵr fod o'n oce. Dwi wrth y modd efo Bob. Sut wyt ti, Bob? Mae mor neis cael bod efo ti. Da iawn. Gai Bob, ysgwelwch yn dda? Na chei! Fi si bia Bob, ti ddim yn cael. Siw. Ti'n saff efo fi, Bob. Mae bob dim yn ffain. Ti'n iawn efo fi. Dwi'n mynd i cymryd Bob beth bynnag. Na, dwt! Na! Cer i ffwrdd! Na! Cer i ffwrdd! Neb yn cael cymryd Bob wrtha fi. Dwi'n caru Bob a bydd Bob yn saff efo fi trwy'r adag. Yn Ioan 10, adnod 27, 28 a 29, dyn ni'n gweld rhywbeth tebyg efo Iesu Grist. Y mae Duw y Tad wedi rhoi rhodd i Iesu. Yr anreg ydy Cristnogion, plant Duw. Mae Duw wedi rhoi ei blant i Iesu, a mae Iesu wrth ei fodd yn edrych ar ôl ei blant a plant Duw. Mae Iesu yn caru plant Duw, fel mae Motyn yn caru Bob yn y stori. Mae Iesu yn adnabod plant Duw yn dda iawn. Mae Iesu wedi achub nhw ac wedi rhoi bywyd tragwyddol iddyn nhw, sef byw am byth gyda Duw yn y nefoedd. Ac hefyd, mae Iesu bob tro yn cadw plant Duw yn ddiogel. Fel yn y stori, roedd Motyn yn cadw Bob yn saff. Ond, sut mae Iesu yn cadw ni'n saff? Wel, mae'n gallu cadw ni'n ddiogel achos mae mab Duw ydi o. Fo sy'n rheoli popeth ac wedi trechu bob dim. Felly, os ydym ni yn plentyn i Dduw yn Gristnogion, bydd dim byd yn gallu ein cipio allan o law Iesu. Byddym ni byth yn cael ein dwyn i ffwrdd o gariad Duw. Ni
Tybed ydych chi erioed wedi cael y profiad yna lle ych chi mewn dŵr, pwllnofio neu llyn, ag chi'n rhyw fath o straffaglio yn trial cadw eich hunan uwch ben y dŵr, cadw'ch pen chi uwch y wyneb fel petai, ac yna yn darganfod bod e ddim mor ddwfn ac o'ch chi'n dychmygu bod chi'n gallu sefyll lan. Falle bod chi wedi gweld rhywun arall yn cael y profiad yna. Chi wedi mynd ar plentyn mwyn iddyn nhw gael nofio rhywle a maen nhw yn ofnus, maen nhw'n gafel arnoch chi, pa i gadlo fi fynd, a maen nhw yna'n rhyw cicio a brwydro a chi'n trio perswadio nhw, just sefyll. Mae'r llawr yno ar dy gyfer di, sefyll arno fe. Ac yna maen nhw'n darganfod, maen nhw'n ddiogel, maen nhw'n gallu ymddiried ar y llawr. Mae'n ryddhad yn does e. Os ych chi wedi profi hynny neu di gweld rhywun arall yn ei brofi, y ryddhad yna wrth deimlo fod y llawr yno i'ch cynnal chi. Fod yna rhywbeth cadarn sy'n mynd eich cadw chi rhag suddo, rhag mynd o dan y dŵr, rhag boddi. A mae'r darlun yna yn un cyffredin yn y Beibl, y syniad yma o yr angen am rhywbeth cadarn i'ch cynnal chi. Ni'n clywed mewn mannau am colofnau yn siglo, neu'r tonnau yn codi a suddo lawr i'r pwll a phobl Duw yn gorfod gweiddi allan am rhywbeth cadarn i'w cynnal nhw. Un enghraifft, Salm 61. Mae Dafydd yn galw allan, yn gweddio ar Dduw, arwain fi at y graig sy'n uwch na mi. Falle bod y teimlad yna'r angen yna yn swnio'n gyfarwydd iawn i chi. Ar y foment, chi'n teimlo fel petai chi'n boddi. Chi'n teimlo bod chi ar fin suddo. Chi wedi bod yn brwydro, yn padlo, yn trial cadw'ch pen chi uwch ben y dŵr, ond chi wedi blino, chi'n fatigued, chi ddim yn gwybod sut chi'n gallu cario ymlaen. Wel, newyddion da'r Beibl, newyddion da sydd gen i'r bore yma yw hyn. Mae yna graig cadarn, ddisifl, sef Duw ei hun. Dyna mae'r Beibl yn ei gyflwyno dro ar ôl tro pan mae popeth arall yn siglo ac yn syrthio ac yn suddo ac yn methu. Mae Duw yn sefyll yn gadarn o hyd a ni'n gallu ymddiried ynddo fe. Ni'n gallu pwyso neu sefyll arno fe. A mae eisiau hynny ar ein cyfer ni. Mae eisiau i ni ddod ac i deimlo'r rhyddid yna, y ryddhad yna, o beidio gorfod brwydro mwyach, peidio gorfod achub ein hunan mwyach, peidio trial cynnal ein pwysau ein hunan mwyach, ond yn hytrach dibynnu'n llwyr arno fe. Roi ein ffydd ni yn gyfan gwbl arno fe. Duw yw'r graig.
A be ni'n mynd i weld y bore yma yw fod yr arglwydd yn rhoi seiliau cadarn i ni'n gallu pwyso arnyn nhw bob amser. Ni'n mynd i weld 3 pheth cadarn y bore yma, pethau solid. Ni'n gallu dibynnu arnyn nhw beth bynnag arall i ni'n wynebu, beth bynnag arall sy'n digwydd, os yw popeth arall yn diflannu ac yn methu ac yn ein siomi ni, fydd y pethau yma yna ar ein cyfer ni. A mae'n drawiadol a gweud y gwir bod ni'n clywed am y pethau cadarn yma wrth ystyried y cyd-destun. Y cyd-destun i'r hanes fach yma yw gwyl y cysegri. Adnod 22. Yna daeth amser dathlu gwyl y cysegri yn Jerusalem. Yr oedd yn eiaf, ac yr oedd Iesu yn cerdded yn y deml yng nghlwystr Solomon. Falle fydd yr wyl yma, gwyl y cysegri, yn llai cyfarwydd i lawer ohono ni, oherwydd Dyw ddim yn un o'r gwyliau crefyddol hynny roedd Dyw wedi sefydlu yn yr Hen Testament. Oedd e'n un nath ymddangos yn hwyrach. Nawr, beth oedd wedi digwydd oedd y deml gwreiddiol wedi adeiladu yn do yng nghyfnod Solomon. Ac cafodd y deml honno i dinistrio wrth i'r Babyloniaid ddod a threchu Juda. Ac yna gafodd yr deml i ail adeiladu pan ddychwelodd y bobl o'r geithglyd. Ond, nid yna diwedd y trafferthion oedd pobl Dduw yn ei wynebu, ac yn y flwyddyn 168 cyn Crist, dath y brenin Groegaidd Antiochus Epiphanes a fe nath halogi y deml. Nath yr Iddewon ymladd nôl ac ennill buddugoliaeth trwy arweiniad dyn o'r enw Judas Maccabeus. Ac yn 165 cyn Crist, nath y deml cael ei ail gysegru. A dyna pryd nath yr wyl yma, yr wyl flynyddol yma, gwyl y cysegru cael i sefydlu, gwyl mwyn cofio fod y deml unwaith eto fel petai wedi cael ei ail gysegru. Enw arall ar yr wyl yw Hanukkah, falle bod chi wedi clywed am hynny. A felly, mewn ffordd hynod o syml, hynod o dawel, mae Ioan yn gosod cyd-destun i ni, yn dydy? Mae Iesu yn y deml, y teml sydd wedi ei dinistrio a'i ail-adeiladu, mae e yng nghlwystr Solomon. Mae'n bosib iawn, mae dyna'r unig ran o'r deml greiddiol oedd dal yn bodoli. Mae'r deml yma wedi bod trwy gymaint, mae wedi cael ei ddinistrio, ei ail-adeiladu, ei halogi ac yn ei hael gysegru. Mae wedi bod yn ansefydlog. Ond nawr mae Iesu wedi cyrraedd. Mae rhywbeth wedi newid yn dod. Mae Iesu wedi dod i sefydlu teyrnas fydd yn sefyll am byth. Nawr, y peth cadarn cyntaf, i ni'n dod ar ei thraws yn yr adran, yw hyn, y berthynas rhwng y tad a'r mab. Hynny, yw'r peth cadarn cyntaf yw Duw ei hunan. Mae yna gwpl o fisoedd di pasio ers gwyl y pebyll. Ni ddim yn hollol siŵr lle mae Iesu wedi treulio'r amser yna, falle yn Jerusalem, falle rhywle arall. Ond ar y foment yma, mae e yn Jerusalem unwaith eto, a mae'n gwynebu cwestiynau. Adnod 24. Daeth yr Iddewon o'i amgylch a gofyn iddo, am ba hyd rwy ti am ein cadw ni mewn ansicrwydd? Os tydi yw'r Meseia, dywed hynny wrthym yn blaen. Falle bod yna awgrym hyd yn oed yn y cwestiwn bod yr bobl yn disgwyl am waredwr arall fel Judas Maccabeus. Un oedd yn mynd i achub ei bobl drwy'r cleddyf. Efe ti o'r Meseia, medden nhw. Mae yna ansicrwydd, mae yna ansefydlogrwydd hyd yn oed yn ei cwestiwn nhw. Be mae Iesu'n dweud yw, wel, i fi wedi dod ac fi yw'r Meseia, a fi wedi ateb y cwestiwn yna i chi. Chi wedi gweld y dystiolaeth trwy fy atebion, trwy fy ngweithredoedd, ond a gweud y gwir, fi yn fwy
nag unrhyw beth i chi yn ei ddisgwyl. Adnod 25. Atebodd Iesu hwy, roedd wedi dweud wrthych, ond nid ydych yn credu. A mae'r gweithredoedd hyn yr oedd fi yn ei gwneud yn enw fy nhad yn tystiolaethu amdana fi. Yn adnod 28, roedd fi'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt, nid at byth i ddistryw ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'm llaw i. Hwy yw rodd fy nhad i mi, rodd sy'n fwy na dim oll, ac ni all neb ei cipio allan o law fy nhad. Mae fi a'r tad un y dim. Adnod 32. Dwedodd Iesu wrthynt, roedd wedi dangos i chwi lawer o weithredoedd da trwy rym y tad, o achos prin ohonynt rydych am fy llybyddio. Ac yn adnod 36. Sut yr ydych chi'n dweud, roedd yn cablu, oherwydd fy mod i, yr un y mae'r tad wedi ei gysegru a'i anfon i'r byd, wedi dweud mab Duw ydwyf. Os nad wyf yn gwneud gweithredoedd fy nhad, peidiwch am credu. Ond os wyf yn ei gwneud, credwch y gweithredoedd. Hyd yn oed os na credwch fi, mwyn i chwi ganfod a gwybod bod y tad yno fi, a minnau yn y tad. I ni wedi gweld yn barod yn Efengil Ioan llawer am y berthynas rhyfeddol yma, sydd yn bodoli o fewn y diwdod, ond fan hyn eto mae Iesu'n rhoi rhyw gipolwg i ni i'r peth cadarn cyntaf yma, sef Duw ei hun. Wrth gwrs, dyna lle ni'n gorfod dechrau, ynddo fe? Fe yw'r un sydd cyn pob peth, a ni'n gweld rhywbeth fan hyn o'r berthynas rhwng y tad a'r mab. Maen nhw'n un, ac eto chi yn gallu gwahaniaethu rhyngddyn nhw. Mae'r tad yn y mab a'r mab yn y tad, ond mae gweithredoedd nhw yn un. Fe yw y creawdwr. Fe yw yr un sydd cyn pob peth. Fe yw brenin y bydysawd. Fe yw'r un sydd wedi creu'r cwbl, yr un holl alluog. Fe yw'r un mae popeth yn bodoli trwyddo ef ac ei fwyn ef. Dyma pwy yw Iesu, dyma pwy yw Duw. A felly, mae yn un i ni'n gallu dibynnu arno fe, yn llwyr. A gweud y gwir, gallwn ni fynd mor bell a dweud bod rhaid i ni edrych tu hwnt i'n hunan. A mae'n rhaid i ni edrych tu hwnt i'r byd a'r bydysawd yma, tu hwnt i'r greadigaeth, mwyn ffeindio rhywbeth cadarn ni'n gallu dibynnu arno fe. Nôl yn y canol oesoedd, oedd yna awdur Cristnogol enwog iawn o'r enw Thomas Aquinas. Ac, nath ysgrifennu lot o pethau, ond un o'r pethau oedd yn ei ddiddori oedd ceisio profi bodolaeth Duw. Oedd e'n trio profi bod na Dduw mewn ffordd resymegol. Nawr, y gwir yw, nath e ddim lwyddo i brofi bodolaeth y Duw sydd wedi datguddio ei hunan ni yn dad, mab ac ysbryd glân. Ond, mae ddadleuon dros fodolaeth rhyw fath o fod dwyfol tragwyddol yn ddadleuon cryf. Oedd 5 dadl ganddo fe, ac oedd cwpl ohonyn nhw'n yn gysylltiedig. Ac un o'r syniadau mawr oedd ganddo fe oedd hyn. Mae popeth yn y greadigaeth yn bodoli oherwydd ei bod nhw wedi ei achosi neu bod nhw'n dibynnu ar rhywbeth arall. Mae popeth yn pwyso fel petai ar rhywbeth arall. Mae'r greadigaeth i gyd yn dangos yr cause and effect yma. Enghraifft syml, fi yma oherwydd fy rieni i. Falle enghraifft fwy cymleth, gwedwch bod fi gacen. Wel, mae'r cacen yn bodoli yn dydi achos bod rhywun wedi pobi y gacen. Ond
mwyn i'r person yna bobi'r gacen, oedd rhaid iddyn nhw gael y cynhwysion i gyd. Oedd angen blawd a wy a llaeth. Ond mwyn cael y cynhwysion hynny, wel, oedd angen gwenydd, ac oedd angen iar, ac oedd angen buwch, a chi'n gallu mynd nôl a nôl a nôl. Ond beth oedd Thomas Aquinas yn dweud yw, chi ddim yn gallu gwneud hynny yn ddiddiwedd am dragwyddoldeb fel petai. Mae'n rhaid i chi gyrraedd nôl i ryw bwynt cychwynnol. Yn Saesneg, mae'n eitha catchy yr unmoved mover. Sa'n gwybod beth bydde hynny yn Gymraeg, yr symudwr ddi-sifil. Ond oedd Thomas Aquinas yn dweud, chi'n cyrraedd nôl i fyna, a beth yw hwnna? Wel, dyna yw Duw. Rhywbeth tu hwnt i ni. Tu hwnt i'r greadigaeth. Na'r unig beth i ni'n gallu pwyso arno fe. Mae popeth arall, popeth sy'n rhan o'r byd yma, mae'n wan a mae'n fregus, ond mae yn dragwyddol. Mae yn holl alluog. A ni'n gallu dweud mwy am y Duw yma, oherwydd fod wedi datguddio hun i ni. Mae wedi datguddio hun i ni fan hyn, yn dad ac yn mab, ac wrth gwrs, wrth i'r Beibl fynd ymlaen, i ni'n gweld mwy yn gliriach. Mae Duw yn datguddio yr ysbryd glân, ac wedi i Crist esgyn at y tad. Mae'n tywall allan yr ysbryd ar yr eglwys. Ni'n gweld yr drindod yn gliriach ac yn gliriach. Y Duw yma sydd yn berthynas ac yn gariad ohono fe ei hun. Ond dyma'r sylfaen cadarn gyntaf. Mae yna Dduw. Duw sydd wedi'n creu ni. Duw sydd wedi ein caru ni. A felly, gallwn ni wybod yn sicr bore yma fod yna ystyr. Fod yna reswm, fod yna bwrpas i fywyd. Ni ddim yma oherwydd rhyw hap a damwain cosmic. Ni ddim yma trwy rhyw gyd-ddigwyddiad a siawns. I chi wedi'ch creu. Mae yna Dduw sydd yn eich caru chi, ac mae yna fan hyn dad sydd wedi anfon i fab mwyn eich achub chi. A mae hwn yn dod â ni at yn ail beth cadarn ni. Mae'r Duw yma sydd yn bodoli ohono fe ei hun, mae wedi dewis datguddio ei hun i ni. Ac mae wedi datguddio ei hun i ni, yn yr arglwydd Iesu Grist, ond hefyd yn ei air yr ysgrythurau. Dyma'r ail beth cadar. Gair Duw. Ni'n gallu dibynnu yn llwyr ar air Duw. Mae'r atebion mae Iesu'n rhoi amdano fe ei hun, pwy yw ei berthynas efo'r tad, yn achosi'r Iddewon i geisio i lybyddio fe eto. Ac felly mae Iesu'n rhoi ateb pellach iddyn nhw yn dydi yn adnod 34. Atebodd Iesu hwythau, onid yw'n ysgrifenedig yn eich cyfraith chwi, fe ddywedais i duwiau ydych. Os galwodd ef y rai hynny daeth gair Duw atynt yn dduwiau, ac ni ellir diddymu'r ysgrythyr, sut yr ydych chwi yn dweud, rwyt yn cablu oherwydd fy mod i, yr un mae'r tad wedi ei gysegri a'i anfon i'r byd, wedi dweud mab Duw y dwyf. Nawr mae'r ddadl fan hyn falle yn chydig yn gymleth i ddechrau, ond yn syml, be mae Iesu'n gwneud yw cyfeirio i sylw nhw nôl at Salm 82. Ac yn Salm 82, mae Duw yn cyfarch barnwyr Israel. A mae'n siarad yn llym gyda nhw, oherwydd dyn nhw ddim di llwyddo yn ei gwaith nhw. Maen nhw wedi methu sicrhau cyfiawnder a thegwch i bobl Dduw. Ond yn y Salm, mae Duw yn galw y barnwyr yma yn dduwiau. Mae'n cyfeirio atyn nhw fel meibion i'r goruchaf.
A reswm pan mae'n galw nhw hynny yw nid am ei bod nhw yn dduw tragwyddol yn yr un ffordd mae yn dduw tragwyddol. Na, un Duw sydd. Ond mae'n galw nhw yn neu'n rhoi'r teitl yma o dduwiau. Meibion y goruchaf iddyn nhw, achos bod nhw'n cyflawni rôl penodol. Mae Iesu'n dweud yn Adran 35, os galwodd ef y rai hynny daeth gair Duw atynt yn dduwiau. Hynny yw, ond nhw wedi derbyn gair Duw ac oedd ganddyn nhw awdurdod i farnu ar ran Duw, a felly mewn ffordd, oedd Duw yn ei galw nhw yn rhyw fath o dduwiau. A be mae Iesu'n dweud yw hyn, wel, mae'n rhyw fath o ddenyddio'r ddadl yma, jyst yw pwyllo nhw, stopio nhw rhag i lybyddio fe am eiliad fach, ac a'i cael nhw i ail ystyried yr hyn maen nhw'n ei wneud. Ond mae hefyd yn gwneud y pwynt, wel, hynny yw, chi'n derbyn awdurdod yr ysgrythyr, a mae'r ysgrythyr, mae Duw ei hun yn galw y barnwyr yma, rai mae wedi dewis ac anfon yn dduwiau, wel, pa faint yn fwy mae'r enw yna yn addas i fi, y mab tragwyddol sydd wedi dod yn gnawd, yr un sydd wedi ei anfon gan y tad, yr un sydd wedi gysegru gan y tad a'i anfon i'r byd, wrth gwrs bod hawl gen i ddweud hynny. Ond mae ateb Iesu yn dangos yr ail sylfaen gadarn yma i ni, yn dydy, sef gair Duw. Adnod 35 eto, os galwodd ef y rai hynny daeth gair Duw atynt yn dduwiau, ac ni ellir diddymu yr ysgrythyr. A dyma'r pwynt, oedd yr Iddewon yn derbyn awdurdod yr ysgrythyr, ac o'n nhw'n gywir yn gwneud hynny, oherwydd gair Duw yw'r ysgrythyr. A mae Iesu'n atgyfnerthu hynny. Chi methu diddymu yr ysgrythyr. Chi di camddeall e. Chi di camddehongli e. Ond eich problem chi yw hynny, nid problem gair Duw. Mae Duw wedi siarad. Ac mae ei air yr ysgrythyr, yr un mor sicr a fe ei hunan. Ni wedi gweld hyn o'r blaen, ond os yw Duw yn addo rhywbeth, allan ni fod yn hyderus bydd e'n cyflawni, achos mae Duw yn wirionedd. Dyw e methu mynd yn groes i'w natur ei hun. Oedd gwrthwynebwyr Iesu ni gyhuddo fe o dorri'r cyfraith a diddymu'r ysgrythyr, ond be mae Iesu'n dweud yw na, chi methu diddymu'r ysgrythyr, fydd i dod i gyflawni yr ysgrythyr. Nawr, dyw hyn ddim yn syniad poblogaidd. Mae yn un o'r pethau hynny sydd wedi cael ei ymosod arni o'r cychwyn. Nôl yng Ngardd Eden, beth oedd y ffordd nath y diafol temtio Efa, wel, i temtio hi'n gyntaf i gwestiynu gair Duw. A yw Duw yn wir wedi dweud hyn. A dros yr canrifoedd a'r cenedlaethau, mae gair Duw wedi cael ei ymosod arni, ond y gwir yw, mae'r Beibl yw gair anffeiledig awdurdodol Duw. Mae wedi ei ysbrydoli gan Duw, wedi ei anadlu allan gan Duw. Mae wedi ei drosglwyddo i ni a'i warchod yn berffaith gan Dduw ei hun. Oes, mae yna adrannau sydd yn anodd i'w deall, a mae yna adrannau lle ar adegau ni'n ffind yn anodd i gysoni yr hyn maen nhw'n ei ddweud. Ond fel sy'n amlwg fan hyn, mae hwnny'n dweud mwy am ein gwendid a'n anall i ni nag y mae hi am air Duw. Oedd yr ysbryd glân wedi arwain gweison yr arglwydd i ysgrifennu'r union bethau oedd wedi fwriadu. Ac oedd wedi gwneud hynny heb dynnu ffwrdd o'i personoliaethau, eu cymeriad, a'i arddull nhw wrth ysgrifennu. A nawr, bore yma, hyd yn oed wrth i ni ddarllen y geiriau hynny, mae'r un ysbryd yn gallu dod a goleuo ein meddyliau ni mwyn i ni ei deall hi.
A felly mae yna wirionedd rhyfeddol fan hyn, pan mae gair Duw, y gair sydd ddim yn gallu i ddiddymu, pan mae'r gair yna'n cael ei ddarllen a'i esbonio yn ffyddlon, mae llais Duw yn cael ei chlywed. Llais y bugail yn galw ar y defaid. Ac sôn am yr Hen Testament mae Iesu fan hyn, mae'r un peth yn wir am y Testament Newydd. Geiriau yr apostolion a'r proffwydi hynny, nath Duw ei dewis mwyn cofnodi yr hanes am Iesu a geiriau Iesu ac esbonio gwaith Iesu ar ein rhannu. Yn yr ysgrythurau, mae gennym ni air Duw sydd ddim yn gallu cael ei ddiddymu. Mae'n sylfaen gadarn i ni'n gallu dibynnu arno fe. Mae Iesu'n defnyddio dameg yn dydi am ddau ddyn yn adeiladu. Un yn adeiladu ar dywod, un yn adeiladu ar graig. A'r graig yw geiriau Crist ei hun. Chi'n gweld mae syniadau pobl a'r byd yma yn newid yn dydyn nhw. Mae ffasiynau yr oes yn datblygu. Mae llyfrau eraill, llenyddiaeth eraill i gyd yn mynd a dod, ond mae'r Beibl yn sefyll yn gadarn. Gallwn ni y bore yma i hagor hi a chlywed Duw ei hun yn siarad â ni. Beth bynnag ni'n ei wynebu, beth bynnag yw'r pryderon a'r ofnau, a'r temptasiynau, a'r anhawsterau sydd yn dod i'n rhannu, gallwn ni agor gair Duw a chael help, cyngor, arweiniad, doethineb, gwirionedd tragwyddol Duw ei hun. Gallwn ni sefyll yn gadarn ar air Duw. Ac yn anola, mae hynny'n dod â ni at yr trydydd peth cadarn. A'r trydydd peth cadarn yw ein sefyllfa ni fel pobl yr arglwydd. Ein sefyllfa ni fel pobl Dduw. Mae'r Duw tragwyddol yma, Tad, Mab ac Ysbryd Glân, wedi datguddio ei hun i ni. Mae wedi datguddio ei hun yn y greadigaeth, mae wedi datguddio ei hun yn yr ysgrythurau, mae wedi datguddio ei hun i ni yn yr arglwydd Iesu. A be mae wedi datguddio yw ein hangen ni, ein pechod ni, yr gosb i ni'n ei wynebu, yn heiddiant am ein gwrthryfel ni. Mae Duw wedi datguddio y ffaith bod wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, ac mae'r unig obaith am fywyd yw trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, fod wedi marw yn aberth ar y groes yn ein lle ni, a wedi gladdu ac yna wedi atgyfodi y trydydd dydd mwyn ein cyfiawnhau ni. Ond nawr, ar sail hynny, oherwydd pwy yw Duw, ac oherwydd beth mae wedi ddweud yn ei air, gallwn ni fod yn hyderus yn ein sefyllfa a'n statws ni. Adnod 26. Nid ydych chwi'n credu am nad ydych yn perthyn i'm defaid i. Y mae fy nefaid i yn gwrando ar fy llais i, ac rwyf fi'n ei hadnabod a hwythau yn fy nghanlyn i. Rwyf fi'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt. Nid ant byth i ddisryw ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'm llaw i. Hwy yw rhodd fy nhad i mi, rhodd sy'n fwy na dim oll, ac ni all neb ei cipio allan o law fy nhad. Mae fi a'r tad un ydym. Dyma eiriau rhyfeddol gan ein harglwydd bendigedig ni. Cristion, chi'n gwybod pwy i chi bore yma? Chi yw rodd y tad yw annwyl fab. Mae Iesu yn mynd mor bell a dweud bod ni'n rodd sy'n fwy na dim byd oll. Does dim byd yn cymharu yn ei olwg ei ni, i ni'n werthfawr.
iddo fe. Sa'n gwybod amdano chi, ond pan mae rhywun i fi'n ei garu, yn rhoi rodd i fi, mwyn dangos i cariad nhw ata fi, wel, fi'n trysori'r peth hwnnw. Sa'n barod i'w cholli hi. Na, fi'n ei chadw hi yn saff. A felly mae Iesu fan hyn yn dweud, dyma rodd y tad i fi, a sa'n mynd i'w cholli hi. Does yna neb yn gallu cipio fy mhobl i, fy nefaid i, o'm llaw i, ac gan fy mod i ar tad yn un, sdim byd yn gallu cipio nhw o lawr tad chwaith. Mae gennym ni sylfaen gadarn y bore yma fel pobl yr arglwydd. Ni'n gallu bod yn berffaith hyderus yn hyn. Chi'n saff, chi'n ddiogel. Pan o'n i yn yr ysgol, o'n i ddim yn hoff iawn o wersi ymarfer corff. Yn arbennig pan oedd rhaid mynd allan yn y glaw i wared rygbi, ond un o'r pethau sy'n wedi aros yn y cof o'r dyddi yna, oedd rhywbeth, a sa'i cweit yn cofio pam o'n i'n dweud, ond mewn ymarferion, byddwch chi'n gweiddi rip fi, ac yn trial rwygo y bêl allan o ddwylo rhywun arall. Hynny o'ch chi'n rhoi'ch llaw chi fewn i'r sgarmes ac o'ch chi'n cisio ripio y bêl allan, rip fi, ac cael allan o feddiant y gwrthwynebwyr. Ac wrth gwrs, weithiau, oedd yr person arall mor gryf, o'ch chi ddim yn llwyddo. Weithiau, oedd tywydd yn wlyb ac yn fwdlyd, oedd y bêl yn llithrig, a bydde fe'n popio allan. A falle bod yna degau lle ni'n edrych ar ein bywyd ni, ddydd i ddydd, ac ni'n teimlo fel bod ein bywyd ni'n frwnt ac yn fwd i gyd, a bydde fe ddim yn cymryd lot i'n rhwygo ni allan o ddwylo yr arglwydd, ond dyw hynny ddim yn wir. Mae'r arglwydd Iesu yn cadarnhau ni fan hyn. Does dim byd. Does dim byd yn gallu'n rhwygo ni allan o'i ddwylo fe. Nawr, wrth gwrs, ni ddim i gymryd hynny'n ganiataol. Yn yr un adran, mae'n dweud bod y defaid fod i wrando ar lais y bugail a dilyn y bugail, ei ganlyn ni fod i ymddiried yn yr arglwydd. Ni fod i ymddiried yn ei air cadarn . Ond gallwn ni hefyd ymddiried yn yr sylfaen gadarn yma. Yn y dyddiau mwyaf tywyll, pan ni'n straffaglio ac ar fi'n anobeithio yn teimlo bod yn penni ar fi'n mynd o dan y dŵr, gallwn ni edrych ato fe a gwybod na, fi'n ddiogel. Os yw'n ffydd i yn yr arglwydd Iesu Grist, fi'n saff. Sdim byd yn gallu'n wahanu oddi wrtho fe. Mae ydyw tragwyddol wedi addo hynny, dyw ddim yn newid, sdim byd yn gallu newid i air a felly sdim byd yn gallu fy rwygo i oddi wrtho fe. Bore yma, chi'n stryglan i gadw'ch pen chi uwch ben y dŵr. O gai annwch chi i beidio ag edrych mewn unrhyw fan arall am graig sydd yn ablu'ch cynnal chi. Mae'n emyn yn Saesneg, on Christ, the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. Fe yw'r graig. Fe ei hun, air hyn mae wedi ddweud amdano ni. Mae eisiau ni sefyll ar hynny. Sefyll yn gadarn. Mae fe yn unig yn ddigon cryf i'n achub ni, i'n cynnal ni, i'n cadw ni am byth. I ni'n gallu dibynnu arno fe. I ni'n gallu dibynnu ar ei air. I ni'n gallu dibynnu ar yr hyn mae wedi ddweud amdano ni. Diolch iddo. Amen. Amen. Nawn ni ganu emyn arall gyda'n gilydd cyn gorffen ein hoedfa ni. You are
Nawn ni weddio fy gilydd. Arglwydd ni'n diolch i ti am yr pethau ryfeddol i ni wedi ystyried mor frysio y bore yma. Ti dy hun, dy air di a ein perthynas ni efo ti a arglwydd, mae yna gymaint fwy sydd angen i ddweud. Ond ni'n gofyn nawr am dy gymorth di i fyfyrio ar yr hyn rwy ti wedi ddweud wrthon ni trwy dy air di. Ac i gymhwyso'r pethau yma. A helpa ni i sefyll ar yr sylfaen gadarn yma rwy ti wedi roi i ni. Da derbyn ni nawr am ein bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.